Pado panik se Tek Linda tu bontuaknyo, model ka dicoraian lakinyo. Ah, biasolah, ndak urusan den tu doh. Amak den ko yo bona lah, ha. Dek gara-gara nilai den buruak, nyo he lah disuruah den ka Paruak Lado. Padahal den he nyo santai-santai libur ko mah. Sep. Oh yo, Sep. Baa dek ambirai juo lado tu, kok ndak babuahnyo beko tu sio-sio se ang ka poraknyo. Ndak babuah baiak lah nyo, Mak, muak den. Buang-buang poluah se ang karajonyo, Sep. Joleh lado kini haragonyo podeh lo dek ang, kan bisa juo ang balanjo dinyo tu. Padahal ndak sanak den libur-libur ko he, den taragak pai jalan-jalan ko mah liburan he. Kok ndak nak ka Padang ten he, dek jalan putuh he. Tu he, kapalo bona baiak. Kok ka koreh lah amak manjua he, amak lah ka porak siko. Eh, Kapunduang, ndak tatolong saketek olahnyo amak ang dek ang tu yo. Kok ang tolongannyo baporak lado ko he. Kan ringan juo karajonyo saketek nang tu. Ko indak, lanjo ang lai ka Udang, karajo nak nio. Baa kok den lo amak birai jadinyo? Sia nak ka emosi mancaliak anak mode ang ko. Kalau awak ndak pandai tu he, baraja. Ko indak nak nio baraja doh. Karajo ang di rumah, makan, cirik, lolok, baraja lai manolongan amak ang. Baa dek payah bona maaja anak kini yo sanak. Palawan, tu panjawek kecek urang tuo. Harusnyo ari libur ko den he, ndak mancangkua-cangkua ko doh ha. Kok ka nyantai-nyantai lah den di rumah, kok ka pai jalan-jalan lah den, kok ka manganyo lah den, ko indak ka mancangkua den basuruahan. Iyo kan ndak dari subuah sampai magorik ang disuruah ka porak dek amak ang doh nak. Urang Sep eh, kalau ka porak tu eh, 3 sampai 4 jamnyo. Kalau langik ari urang ndak ado ka porak lai Sep. Ndak pandai den doh. Alah ka den apon ke ko tanah, rumpuik, atau den ungka lah lado ko sakali. Oi, kok lado tu ka ang ungka eh, tu ndak ado gunonyo ang baporak doh. Alun babuah lado ang ko lah, lah ka ang ungka tu. A nan ka ang jua, ha? Sangik ah, lai ari ke sanak ah. Tu eh disuruah lai den amak den mancangkua-cangkua porak ko ah. Maleh den mah, santai salah den dulu siko. Beko den santai lai pulang. Ma amak ang nyo, lai di rumahnyo. Coliak lah den mah di rumah, kok lai di rumahnyo. Astagfirullah. Hah, dek ang Sep, digigik salimbado kaki ang. Den ado parolu jo Linda ko dek kalian. Dari potang den mancari inyo lah ndak ado basuo doh. Sampai bapikia lo den, lai ndak dilariannyo lo paja ko dek urang buni eh, kecek den dalam ati. Lupo den mah, amak den cako nyuruah jopuik Uni Raudah tu ah, ndak takona dek den leh. Ang caliak lah kok iyo dulu lah. Jan sampai bajalan lo Uni ang pulang. Ari sangek ontah ha. Tau ang samo jo angeknyo. Samo angeknyo jo si Sari pas mancaliak den mambali mesin cuci baru. Deh, ndak ado ko tu den tak bagunjiang deh, Mak. Yolah, den liek Uni den dulu, den poi leh, assalamualaikum. Ah, yo poi lah, lek long di jalan yo. Kama lah ka den cari si Linda anak Saipul tu yo. Eh, Saipul tu kan namo apak den lo kan? Simpang Limo rumah Tok Kayo. Baa dek samo namo apak den jo apak Linda yo? Oh alah, tau den. Kan apak den jo apak Linda ciek nyo ndak? Makonyo den baradiak kakak jo inyo. Iyolah payah kalau lah tuo ko yo. Dek ang leh, Hen. Mode kuda liar diperah susunyo se ang lari mah. Ros, den ditelepon dek amak den disuruah den pulang. Hah? Baa dek disuruah-suruah bonang pulang? Tumben. Den ka pai liburan angkau jo amak jo apak den. Hari Sabtu kini kironyo. Tapi lah sanak, walaupun den ndak santiang amek lah sanak eh, tapi den salalu dapek reward dari amak den. Den pikia kok diko janji gilo ang cako. Indak, nan kau den pulang lu yo. Eh, ka titip oleh-oleh kau ndak? Kama ang liburan tu? Ka Bandung, tapi naiak pesawatnyo di Pekanbaru. Ndak alang lah anak Tek Rina ko doh. Sok-sok pai liburan pulo liau. Padahal nilai sirah-sirah se sado. Den iyo, Hen, boleh den talam durian suak deh. Aman nyo tu mah, kan den tahu kau suko talam durian ti, eh. Kau dek nak dagiah talam durian ti, nomo kau dek apo? Dek sawan dek gara nak dagiah tu. Jan buek-buek kecek ang, Hen. Beko iyo lo nan urang dek sawan. Tu ah namonyo sawan yang busa-busa muncuang ko dek gara-gara nampak urang makan talam durian ti. Iyolah sanak, pernah dulu si Yati ko dibolin dek amaknyo talam durian, dimakannyo dokek Rosnah. Tu eh, babusa muncuang Rosnah ko kali. Itu ngiler namonyo tu, tupai pirang, ndak sawan doh. Betu eh. Berarti rancak bona baju kau, bolek-bolek kau. Den dari rumah Sari tu cako anaknyo akikah mandoanyo rumahnyo. Eh, bitu yo, pulang den cek lu ya. Lawak lo paja tu lah. Kok tasosak namonyo teleportasi doh. Kok teleportasi lah tibo lo nyo rumah. Paja eleh. Pade panik se Tek Linda tu bontoknyo, wade ka dicorain lakinyo. Hah, biasolah, ndak usah den tu doh. Oh, Rosna Manjat. Ka pai kama kau? Rosna Minaj namo den, Mak. Kan itu kecek den cako, nak. Deh, poilah kau boli pancukia talingo lah. Lah tasumbek talingo kau dek banyak cirik talingo bantuaknyo mah. Oh, gaek udua. Jaleh amak nan salah, urang lah amak salah. Ndak alang amak doh yo. Bah, dek makhluk-makhluk ajaib ajo dek den sarobok kini ko sanak. Hari sial den kini keh. Iyo tasorah kau lah, Ros. Dari ma kau, Ros, dek babaju-baju rancak lo? Baliak ka sawah kau? Atau ka porak lo kau mode si Yosep tu? Bapikia salah, Mak, lai urang bawa bungkusan ka dari ma? Oh, den tahu, Ros. Baliak dari sakolah kau kan? Sudah tarimo rapor kau. Cubo nilai kau, Ros. Lai banyak nan sirah nilai kau, ndak? Baliak barolek den, Mak. Barolek. Naiak tensi den lamo-lamo ngecek jamak lai ko. Urang dek baru sudah tarimo rapor dek kalian, eh, sanak. Tu makonyo den bapikia paja ko baru pulang sakolah lu. Oh, baliak barolek kau tu. Oh iyo, Ros. Ado kau nampak adiak den di situ ndak? Si Linda Smith binti Saipul. Amaknyo Yosep Putra Sanjaya jo Raudatul Jannah Putri Sanjaya. Tu mah, bininyo si Jamal Sanjaya. Kok porolu amak sobok nan ranji Tek Linda tu lah? Lai poi barolek lo nyo ka situ. Lai basuo kau jinyo, Ros? Bonta ko den lalu, Tek Linda tu nelpon-nelpon, paniknyo nampak dek den mode ka dicorain lakinyo. Bontuaknyo iyo ari sial den kini ko sanak. Ah, salah den Tuhan. Deh, ka manjandonyo lai tu, Ros. Baa caronyo nyo iduik lai tu. Anaknyo ado duo, nan ciek sadang kelas 1 SMA lu, nan ciek lai taun tarakhir di pondok pesantren. Deh, ibo lo den jinyo ah. Den turuik lah nyo ka rumahnyo lo yo, Ros. Adih, Mak. Deh, iyo ka bacorai kau jo Jamal tu ndak? Sia nan salah? Selingkuhnyo di rantau urang tu? Atau ndak diagiahnyo kalian nan jo bulanan leh? Deh, ndak bisa disalasaian elok-elok ndak? Haruslah bacorai tu. Ingek ndak, anak kau duo, sadang sakolah kaduonyo tu, ah, ibo wak ndak? Baa kok datang-datang langsuang mangecek den bacorai uda, eh? Sabonta ko, eh, basuo den jo Rosna Minaj tu ndak? Nyo baliak barolek dek kau. Tu den tanyoan lah ka inyo ndak? Ado kau nampak Linda di situ, Ros? Keceknyo. Ndak ado nampak dek inyo kau di tampek urang barolek tu. Tapi nampak dek inyo kau sadang duduak di siko, mode urang ka dicoraian laki. Tu makonyo langsuang den ka siko ndak? Onde, yo ndak alang lo fitnah si Ros tu doh yo. Den jalang jo si Rosna ko omuah ka rumahnyo lai sanak. Masa den difitnah-fitnah juo? Berarti lai ndak corai kau jo Jamal tu ndak? Indak dah, meskipun den LDR jo laki den lah, den cinta jinyo lai. Hah, tu barek panik kau ndak? Sia nan kau telpon-telpon dari cako tu? Kok ha, den manelepon si Yosep. Nyo den suruah japuik Raudah cako, alun jo baliak lai. Hah, den lai basuo jo si Yosep tu cako ndak? Nyo sadang ka porak dek kau. Tu keceknyo ndak? Luponyo manjapuik Raudah keceknyo. Sudahnyo ingeknyo lah lupo nak. Langsuang se nyo poi leh. Anak ko yo bana ndak bisa disuruah doh. Mintak tolong manjapuik Uni sabonta sajo, ndak lo bisa doh. Deh, Amak, ndak ado Uni ti nampak dek den di situ deh, Mak. Lah den tanyo lai ka urang dakek-dakek situ. Astagfirullahalazim, Yosep. Tu di ma Uni ang tu? Lai nak diciluknyo mode urang-urang kini kan banyak lah berita pencilikan anak gadis, eh. Ndak tolok dek den deh sanak, kok ilang anak gadih den. Cik itu anak gadih den nan galiannyo. Ha, cubolah den cari ka situ lu yo. Atau den tanyo-tanyoan bagai ka urang situ lo, eh. Ma tahu ado nan nampak, atau ndak ado nan manyamuan inyo kan? Awak lah mancari baduo, Mak. Jan lai, Sep. Ang nantian se lah di rumah ko. Ang dongongan lah amak ang tu ah. Jan sampai baa-baa pulo inyo beko. Jadi, Mak. Deh, baa lai ke sanak eh. Kok iyo ilang uni den tu eh. Walaupun den eh bacokak se taruih jo inyo. Maaf, Mak, den lah lupo cako dek amak nyuruah ka porak se, tu lah diporak se den cako. Kan den suruah manjongok uni ang tu dulu, nak, baru ang ka porak sudah itu. Dek iyo nyo, Mak, lai den telepon nyo cako nyo, Mak, lah. Tu alun tibo nyo leh. Tu baa nyo den leh, tu poi se den ka porak leh, Mak. Apo salah ang tunggu se uni ang situ sampai tibo? Kan ndak ado salahnyo doh tu. Disuruah itu ndak bisa, disuruah iko ndak nomoh. Lotiah aka den mancaliak si Yosep ko ah. Singgah wak lu, Ti. Deh, jan lah Ni, den nak ka pai lah sudah iko, ha. Yolah, makasih yo, Ti. Elok-elok muah, Yati Gomez. Adi, pai lu, Ni. Yo. Deh, kok ilang uni ang tu, tu ndak baranak gadih den leh, Sep. Sia yang ilang, Mak? Ondeh, tanolah nan kayo, lai nak ilang kau, nak? Lai nak baa-baa kau? Ilang baa lo, Mak? Kan lai di siko sadennyo, Mek. Deh, lai nak jadi ilang anak den doh sanak, lai tibo je nyo di rumah. Kama Uni cako lah, panek den mananti di Simpang Koto Baru tu. Ang yang kama, Sep, lah sajam den manunggu di situ, untuang lai basuo den jo Yati. Iyo, salahnyo HP tu aktifan se, ko indak lah panik urang ko di rumah. Ah, salahnyo tungguan se den situ. Muak lo den sanak, saharusnyo ndak bajalan den ari angek tu cako doh. Alah, ati kalian bacokak juo. Yang penting kau lah selamat sampai di rumah, Raudah. Mak, caliak rapot den, Mak. Deh, alhamdulillah, lai ranking 1 jo kau baru, eh. Yo bangga den jo kau, Raudah. Iyolah, den kan rajin, ndak samo jo anak amak yang ciek lai tu doh. Harusnyo hari libur ko den nak mancangkua ko doh, ha. Harusnyo, baliak, baliak ka kamera. Harusnyo hari, lah. Iyo, bapantun, Pak. Ah, santai tadi. Eh, ka ditiok urang leh kau ndak? Sama lah, itu. Kek baris. Babusa-busa muncuang ko dek nampak urang makan talam. Ah! Oh, gaek uduk. Baliak barolek den, Mak. Barolek. Den tanyo leh, jan ko lah. Mak, dak ado Uni ti nampak den di situ. Nampak den di situ deh. Astagfirullah. Dek, oh, lu den sudah mangecek. Astagfirullah, Yosep. And action. Kagak, weh. Action. Eh, alhamdulillah, apa nak?